Club Junta, building better Africa. Moni Amalawi, mawa walero pa 10 January, kwina kulikonse kumene muli amayi nda bambo anyamata nda sungwana. Ine nditwere nyenye Mr. Game Changer, chikuni cha ushi sindi machita mantha okhwima sindi makuopani, ouluka mfiti sindi makuopani, ajikwanje sindi makuopani, ine kaya ndiwe wa sataniki sindi maopa, ndi maopa chinzukwa choka. Muntu amene anafa nkukalowa m'manda ndikudzuka ndikumayenda pamwamba pa chimenecho ndi maopa Yehova yekha basi. Koma sindi machita mantha, ine siwa masewera, ine ndopsa kwa basi. Ndimafuna ntero koyambirira kuti Amalawi audio yanga ya lero ndifuna ndidzudzule kotheratu timu imene yayikidwa ndikupasidwa ndalama kuti inke ni maopseza kusakasaka mabishopu ampingo wa chikatolika ndi azibusa wonse mashehe wonse amene akuima pa chilungamo chofuna kupulumusa dziko lino la Malawi. Komanso ndiyankhula za vivivi wina gulu kunyinda wina ati ndi profeti, kaya uprofeti wake amakapangira profesaye kuti amakautenga kuti mulungu wake ni ndani, amene wayankhula mopusha mopanda nzeru ndikumanena kuti aine mulungu wangayo wamdimayo, mulungu wake kaya ndi waku MCP ko wamuuza kunena kuti no ma senior top leaders a DPP tisadafike kuzishanko angapo amwalira. Ine ngati Game Changer ndifuna ndimuyankheso mkulu amene, koma ndisadafike kumeneko ndifuna ndiyankhule chonchi kusatira kumamangidwa kwa achisogoleri akuluakulu achipani chachikulu muno Malawi cha opposition, chipani chimene chikukonzekeranso kuzakonza dziko lino kuti Malawi mobwereza adzagulenso kachikena thumba la chimanga pa mtengo wa 7,000. Malawi adzabwerere kugulanso feteleza pa mitengo yabwino. Malawi adzabwerere kuchipatala nkumakapezako thandizo mopanda kulira kapena kungolemberedwa mankhwala kuti adzikagula. Malawi adzaonenso inflation ikusikanso poyerekeza ndi mmene zilili. Malawi adzaione kwacha ili stable, isakugwa isakuteketseka koma ikukwera zinthu zikuchipa. Malawi adzapange kachikena experience ubwino wa democracy, ubwino wakayankhulidwe. Malawi adzapangenso experience kuna kuti kodi apolisi amagwira ntchito yawo bwanji, kodi apolisi wadi ndi anthu a Malawi amene amatumikira dziko osati chipani. Malawi adzapange experience kunena kuti kodi ndi dziko lomweli usogoleri ndi umenewo umene sopano wabweresa pa mbalambanda zonse zimene zinachitika kuchikangawa. Kodi sopano dziko lija ndi limeneli, kodi mfiti zija ndi izi zimene zimayikana kumbuyo osaululana zija kuopa kuti tikamanga uyati ulula ndi izi. Ndimafuna ntero kuti ine sindimachita mantha iyayi, koma ndisadapite patali ndimafuna ndiyambe ndi mauawa, ndiwauze amilitiya, ndiwauze akuluakulu a MCP, ndiliuze dziko la Malawi kuti palibe amene azabere zisankho, ndipo zisankhozi wina akayerekeza ndikuzabera zisankho zimenezi. Malawi muno oyamba kumwalira tidzakhala ife, ndipo tidzavomereza kufa tikuthatha ngati nkhuku, koma za uchitsiru zopusha ife sitidzavomereze iyayi. Ndimafuna ntero kuti Amalawi nonse madera anu amene mwesalira simunalembese chokavotera chija, please pitani mukalembese. Malawi wina aliyense akavote, eno mwena kuti olo ndikalembese tikumva bekuti kuli smart matiki imene MCP aitenga kuti adzagwirise ntchito ngati chirombo
chobera mavoti athu. Ndimafuna ndikuuzeni, maso athu ali mu smartmatic, maso athu ali pena paliponse, ndipo nkhani zonse zimene zikuchitika zachina David former police wa ku Israel, china chilichonse ndi chimene chikuchitika ku Sheri, anyamata onse amene awuzidwa kuti azasokoneze zinthu, tikulumikizana nawo Amalawi, kalembeseni mavoti anu ndipo muzavote mwakathithi ngati mufuna kuti zinthu zibwerere mmene zinalili kale. Wina asakunamizeni kuti ya sizingabwerere. Zinabwerera bwanji nthawi ya Bingu? Atapita Bingu ataononga Joyce Banda, zinabwerera bwanji? Inakanizidwa bwanji phiri la Malawi kuti ligulitsidwe la Mulanje? Amalawi usogoleri ndi nzeru. Komanso ndiyankhula nkhani yokuza ma political activist ena amene atumidwa ndi zipani ziwiri, ena kutumidwa kuena akutumidwa uku kuti azinkana apanga attack Professor Arthur Peter Mutharika. Ndibwereze pano kuti kwa ife Amalawi tafika pozindikira bwino kuti chikuni chachikulu ndi chimene chimasunga moto. Andi maganizo ano opepera onena kuti no APM ndi munthu wankulu, muzichemwesa nawo. Zimenezo si mfundo zotiuza pa misonkhano, zimenezo si mfundo zowapasa ma political activist kuti aziononga dzina la profesa. Mubwere kuti mwapanga chani pa zaka 5, mwachitira chani koposa kwa khapa Amalawi, koposa kwa manga Amalawi, koposa kwa apha Amalawi, koposa kwa bera Amalawi, koposa kutenga ndalama zonse za mankhwala za Amalawi, koposa kukondera mitundu, koposa kuzunza dziko, osati kulimbana ndi zaka za munthu. No, ine ndi game changer, chikuni cha ushe. Ndimati ndiyambe motera Amalawi kunena kuti wina aliyense amene akuyeserera dzida namaganiza kuti atakumanga Professor Arthur Peter Mutharika for the first time, ndiyankhule pano kuti ndi mpulumutsi wa Amalawi. Ndipo wina aliyense afune asafune, kulibe munthu ku Malawi kuno amene MCP kujiwa ikuopa ndipo ikunjenjemera naye, komanso kukhala ndi umboni kunena kuti akutenga boma lino oposa Professor Arthur Peter Mutharika. Aiva ma president ena muzikonde kasi muzikonda, koma ngati kuli munthu amene aombola Amalawi ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ena anu mungopita mukamuthandize, mukathandizane ngati mumakonda dziko lino kuti tilombole. Koma wina akamati ya ine ndiyima ndekha, iya ine ndiye mpulumutsi, iya ine palibe zimenezo. Iya ine ndati ndine game changer, ndimatipula eti sindimapanga chibwana. Iya ndimafuna ntero kunena kuti wina aliyense amene akumaujidwa ndi kupanga plani, kandi wa polisi kandi wa militiya, ukuujidwa kuti iweyo mupange timu yoti mukagwire ndi kumanga Professor Arthur Peter Mutharika, siku limene lokuzakhala kuti zisankho za chaka chino zasochera, zasongonekera, komanso mwina zizayimikidwa kaye, komanso mwina kudzakhala kunena kuti I don't know, sindikuzuwa chimene chingachitike, chifukwa malo motino MCP wa atiuze ife kuti apanga chani, akwanilisa chani, akulimbana ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene akamaenda kunena kuti munthawi yanga ndinapanga zakuti, ine ndinapanga chakuti, ine misewu inapanga zakuti, ma technical colleges, zipatala misewu, ndalama inalipa bwino, chimanga Amalawi amagulisa 7,000 kugula 6,000 zimatheka, mafuta opikira analipa bwino, matranspoti chifukwa choti mafuta agalimoto analipa mtengo wabwino, analipa bwino, zipatala mankhwala mulibe. Ine munthu wina aliyense amene amapanga zionesero palibe ndi mamanga, ngakhale kuti no anapha abale athu achinaunsuma nimeti. Ndimafuna lero Amalawi ndiyankhule mosaopa ndi mosachita mantha kunena kuti wina aliyense amene akupanga plan yomanga Professor Arthur Peter Mutharika ayesesa kumponyera zipolopolo za nyanga kuti amuphe zakanika,
ayesesa kumuponyera zipolopolo za masataniki kuti amupedza kanika mulungu akuti ayi. Ayesesa kupanga mahaya zigawenga kuti zimuzimise nkulu amene izakanika. Ayesesa kupanga maplani aomba koma. Ndimafuna ndikuze ndibwereze ndikuze mauso amene anayankhula my friend my brother Norman Chisale kunena kuti wina aliyense ozayerekeza kukalowa ku Peace House kapena kupita ku Nyambadwe kupita ku Ndata kumene atakuganiza kuti akampeza Peter Mutharika ndi kummanga opitawo akafera komweko ziko lizasokonekera pomwepo ngati ndikugawana zigawo kani mbali kandi chantizagawanirana pomwepo. Ine ndi game changer chikundi cha Ustatopa ndi Police State. Ifeyo dziko lino tinavomereza matipate democracy, ufulu wakulankhula. So tikayankhula tizimangidwa, tikayankhula tizitumizidwa anthu ozatikhapa, tikayankhula tiziopsezedwa, masistere athu akugona cheu, mabishop athu akuzunzika. Ngani yate ya boma hii siziteka iya ni boma lomweli limene linapanga china chilichonse choteka kuti aphe mabishop 7 ampingo wa chikatolika. Lero lino mabishop asalankhula zopa no siziteka iya. Amalawi anzanga ndimafuna ndiyankhule chonchi kuli kagulu kena kamene kapasidwa ntchito ndikubwereza nsonkhani imeneyi kunena kuti alimbane ndi mabishopu ampingo wa chikatolika. Ndiwafunse a Bishop Msusa ndi mabishopu onse achina kaya kulindani uko kaya kulindani uko kula china Ntumbuka kaya kulindani simuli noka ife dziko onse la Malawi ndikukhulupirira kuti ngakhale soma iko kunjanga kale papa wanu tili nayo limodzi mu nkhondo imene chifukwa sitivomera mene Malawi alili kuti abale athu akuchunjika ife tumva kupweteka ife tikulira nde wina azikatiphera so azisogoleri azikatimangira so azisogoleri kunotu kunuka mpira kuno kuyaka moto kuno kuyenda magazi ngati mukupanga pada wake wa uchichiru kadabere ife manta tinasiya kale nthawi yakamudzi ife sitinga kuopeni komanso sumukalibwenzereshe dziko lino kuwani pate system sizizateka iya. Ndimafuna Malawi ndiyankhule chonchi kuli kagulu kena kamene kapasidwa ndalama ena ndi maactivist ena wali ku South Africa ena ali Malawi momuno akumankana ayankhula kuti ayi APM wakalamba. Ndimafuna ntero ife ngati nzika za ziko tivotera ukalamba imweyo andi ngati akutumawo akudziwa kuti APM wakalamba chifatana kulimbana naye fatana kupasa iweyo ndalama kuti uzilimbana ndi APM chimene kuona mwa APM uyo ndi chani uzifunsa ukanakhala wanzeru kuti kodawa wota kuti bwanawa akalamba ali ndi zaka zochuluka koma kundipasa ine zindalama kuti ndizaopseza anthu kudzanamiza anthu dzaipisira mbiri bwanawa weka ngati munthu wanzeru mamuna organiza bo bwanji osazifunsa mafunso osanapange chimenechi. Ine ndi game changer athu achimwene maina anu tundayika pambala mbanda posa chedwapa mwina nso kuli APM kwa namvera kula wanamvera ukumanena kuti APM ndi munthu wankulu. Malawi ndisimikize pano chikuni cha chikulu ndi chimene chimasunga moto mwana amene ukunena chagwera wapanga chani ku Malawi kuno koposa kuti watikapira anthu kutuma anthu kukhapa anthu kumboyi kutuma anthu kukhapa anthu kulilongwe a community kutuma anthu kukhapa anthu kumpoto kutuma anthu kumanga anthu kutani watipangira chani mano popanga chitukuko akumanga be anthu posa chedwa pa mwanamveka komanso brother Sulaiman agona muchitokosi cha polisi nkhani zake za ndale agona atuluka zinthu zikudula bechasindani chani boma lopusha boma lotiliganize bwino boma lovunda chinenero cha APM mono motiliganize bwino likonze zinthu atakufuna mavoti athu akonze zinthu akupitirirabe kumapanga nkhaza anthu akupitirirabe kumamanga anthu akupitirirabe kuzunza anthu akupitirirabe kuopseza anthu muganiza kuti we Malawian anthu ona patali ama look sharp we can
we can remain silent just watching like that. No. Sitipanga nawo zopusha ngati zimenezo. Ndanena kale kuti ine ndi game change. Nkhani yanga yosatira ndimafuna ndiyankhule chonchi. Amalawi pali wina prophet wina amayankhula Sunday kandiliti nkumayankhula mawu auchitsiru opusha akuti kuchipinda kwa uprofesi. Ine ndibwereze mawawa akuti kuchipinda kwa uprofesi akuti kumene kumakhala zinsinsi za uneneri kwaneneredwa kapena kuti kwatuluka mawu akunena kuti ma senior DPP members akulu achipani cha DPP ku Central Region ku Central Executive tisanafike kuzisankho amwalira. Koma uthenga umumve akuti kuchokera ku chipinda cha uprofesi kunena kwina kuchokera pansi pa nyanja pakumene yeyo amatenga kunena kuti no chifukwa uprofesi kapena uneneri somachokera ku chipinda kapena munsuko iya. Uneneri umachokera kwa Mulungu, ndipo iwe ngati wakuyankhula ndi Mulungu umanenanso kuluza dziko kuti tiye tipemphere tilire pamaso pa Mulungu kuti chisachitike. Mawu amene wanitangona kuti sanatuluke wayankhula zake za uchitsiru mneneri ameneyi ndikumwalosera za ku DPP ku. Ndimafuna ndiliuze dziko lonse la Malawi molimba mtima mosaopa mneneri ameneyi ngati salapa pamaso pa Mulungu tisanafike kokavota inu akhristu ache ino musatira kaya muli kwa zibusa ake amene mukamwika m'manda ndithu. Ineso ndikuyankhula chimenechi chifukwa cha Mulungu amene ndimulemekeza ndikumutumikirayi ndi Mulungu wa moyo amene samafuna ana ake azilira ngati mene akulirira, amenenso waika dzanja lake pa Profesa Arthur Peter Mutharika kuti atakukhala mtsogoleri, atakukhala mpulumutsi, atakukhala mmombolo wa Amalawi amene akukhapidwa, Amalawi amene akumangidwa, Amalawi amene akufa mzipatala mu mankhwala mulibe, Amalawi amene akuzunzika kufera munsewu chifukwa chobwereranso chikale kumanyamula machira mafuta kulibe matransport adula anthu akufera munsewu, Amalawi amene akuzunzika kugona ndi njala saka kwadise kugula chimanga 75,000 lero. Amalawi ndiyankhule pano kuti that guy Professor Arthur Peter Mutharika wina asakunamizeni iya, wina asakunamizeni iyayi amene ujali wombola dziko. Ndipo ndiyankhule pano kuti siyeyo koma Mulungu amene wamva kulira kwa Amalawi. Chomalizira ndimafuna ndiwawuze achakwera achimwendo banda kunena kuti ngakhale mutaopseza makamalawi simukatiopsezaso ku ballot box, simukatiopsezaso ku chiguduli kuja tikalowa kotoka tikachonga ndithu. And mwina Malawi ndikusimikizireni according to kafukufuku amene game changer wapanga, inu anthu akumwera, inu anthu aku Eastern Region, inu anthu aku Northern Region, muziwe ichi mwina simudziwa ngati kuli region imodzi imene izavotere APM mona mwisa ndi motutu musakopsya ndi Central Region kumene Chakwera amachokera. Ndapanga research yonse kwambiri, right? Mukhale kuti inu anthu akukukondani bwanji mukuenda chothawa-thawa, bwanji ngati anthu akukukondani mukumatenga anthu kumapasa ma 5,000 ndikumaveka nsalu kuti muzioneka ngati anthu ndikumanyamula kwina kulikonse kumene mupite, kumaononga mafuta abomo, kumatuta anthu kwanu ndikumapita nawo kumangocha, kumapita nawo kutyolo, kumapita nawo kuti. Ndimafuna ndikuwuzeni muone zimene zanu akupanga akayenda. Anthu akukotuluka m'manyumba mwawo kusiya nsima yawo ikupserererawo likuumamo kumakauna tate mpulumutsi. Yesu atabwera kuti aliombole dziko lino, mawu a Mulungu akunena kuti kulya konse kumene amayenda khwimbi la wanthu limamusatira, ndipo anthu amayimba nyimbo hosana hosana mwana wa Davide, chifukwa anthuwo amadzindikira kuti mwana wa Mulungu mpulumutsi Yesu watulukira mdziko lino. Samakayitanidwa, samavekedwa zovala za makaka achipani, amayenda woka chifukwa anadziwa kuti uyu wapite wafikayi ndi mpulumutsi.
iri simukwaveka mazibiya makokoliliko tionana pa 16 pano koma ndimafana ndiluze dziko la Malawi komalichira kunena kuti osadandaula nonse akuluakulu a chipani cha DPP amene mukumangidwa azikumangani bene kukumangani ukakuponyerani mundende ukakuponyerani kusero sikusintha chiganizo cha Malawi sikutiopseza kapena sikutipangisa ife kutembenuza voti yathu chifukwa choti tindi mantha kuti akuluakulu pamene pakutekwa ndekuonjezera magolomera kutionjezera ukali. Ine ni game changer chikondi cha onse mantha ndilibe ndipo sindidzakhala ndi mantha. Ambuye akudalitseni ndipo Mulungu akumbukire Profesa Arthur Peter Mutharika komanso mabishop mashehe madzibusa ndi anthu onse okonda dziko lawo. Zikomo. Twagalawo.